Башкортостанда башкорт шагыйре, мәгърифәтче һәм галим Гали Соқыройдың тууына 2 ел тулуга арналган, уның әсәрләреннән торган йыйынтык басылып сыкты. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсимә Эштанова. Программабызның кунагы Россия фәннәр академияһы Өфе гыйльми үзәге Тарих, тел һәм әдәбият институтының бүлек мөдире, филология фәннәре докторы Миңлегали Назаргулов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Миңлегали Хусайнович, был китап Гали Соқыройдың һайланма әсәрләре, ул һеҙҙең хеҙмәт менән донъя күрҙе. Әйҙәгеҙ тамашасыларға уны күрһәтәйек һәм был китапта уның ниндәй әҫәрҙәре тупланған? Был китап бында һайланма әҫәрҙәре тигәс, Гали Соҡорой ғөмүмән 19-нсы быуат башҡорт әҙиптәре араһында иң күп яҙма мираҫ ҡалдырған шәхес. Был турала заманында Әхнәф Ибраһим улы Харисовта яҙып сыҡты ул. Шул уның әҫәрҙәре әлбиттә һайлап алынды бында. Бүгенге уҡыусының күңеленә ятырҙай, уға аңлайышлы булған. Сөнки боронғо әҙәбиәт бик ҡатмарлы. Шуға беҙҙең замандаштың күңеленә ятҡан, уға аңлайышлы, асыҡ булған әҫәрҙәрҙе әлбиттә һайлап алырға тырыштыҡ. Ә ҡатмарлы тематика һәмәнме, әллә ғәрәп, фарсы телдәренә үҙләштерелгән һүҙҙәрҙең күплеге менәнме? Күберәк тематикаһы менән улар. Әлбиттә, уның теле, уның әҫәрҙәренең теле бик ҡатмарлы. Ғәрәп, фарсы телдәре менән ныҡсыбарланған. Һәм әлбиттә ғүмеренең аҙағында автор бер аҙ рус телдәрендә ҡуллана башлаған ул. Уның шиғри әҫәрҙәре, проза әҫәрҙәре һәм бик күп хаттары бына был китапҡа инде. Әлеге көндә Өфөлә, Ҡазанда, Санкт-Петербургта һаҡланған ана шул боронғо яҙма ҡомартҡылар инде тупланған был китапҡа. Гали Соҡорой үҙ ғүмерендә үҙе иҫән саҡта 5 китап сығарған, аҙаҡ инде 13-ләп китабы донъя күргән. Уның шул революция йылдарына тиклем. Совет йылдарында уның берҙән-бер китабын 1995 йылда мин әҙерләп сығардым. Шәм яҡтыһы тигән исем менән. Сөнки 1983 йылда уның Шәмиғ Әзия, Шәм яҡтыһы тигән үҙенең китабы баҫылып сыҡҡан булған, шиғри китабы. Шул исемде биреп, 95 йылда уның китабын әҙерләп сығарғайным. Ул китап, әлбиттә, хәҙерге башҡорт әҙәби теленә тәржемә рәүешендә донъя күрҙе. Бына әлеге китап, ул турынан-тура хәҙерге әҙәби телгә тәржемә түгел, транслитерация юлы менән, йәғни хәҙерге башҡорт алфавитына ауҙарыу юлы менән. Нисек бар шул? Нисек бар шулай. Сөнки шиғри әҫәрҙе тәржемә итһәң, уның рифма-ритмик системаһы боҙолоуы мөмкин. Шуға күрә, бына был йәһәттән инде, әгәр транслитерация юлы менән башҡарһаң, шиғыр шул килеш, заманында нисек яҙылған, шул килеш бөгөнгө шиғриәт яратыусы уҡый алырлыҡ кимәлдә бирелә инде. Әлбиттә, һүҙлек. Бында алфавит тәртибендә һүҙлек бирелде. Ғәрәп, фарсы, иҫке төрки һүҙҙәре һәм ҡайһы бер рус һүҙҙәре лә. Уны әйтәйек, бына автор русса туп-тура дөрөҫ итеп хәҙергесә бирмәгән. Мәҫәлән, паспорт һүҙен пашпорт тип яҙған ул. Ана шундай һүҙҙәргә әлбиттә бында аңлатма бирергә тура килде инде. Бик ҡыҙыҡлы ғына, сынапта бына һеҙ әйттегеҙ, үҙенең ғүмерендә 5 китабы донъя күргән тип, был үҙ заманы өсөн ҙур ғына ижади байлыҡ, шулай бит? Әлбиттә, уның замандаштарынан бер генә шағирҙа шул тиклем үҙе иҫән саҡта китап сығара алмаған. Бына был йәһәттән аҙаҡ үҙе вафат булып ҡалғас, улы Ғарифулла Кейеков һәм һөйгән ҡатыны Мәрфуға абыстай, ул мөғәллимә булған ул. Ул шулар үҙләренең тырышлығы менән аҡса табып, аҡса түләп, Ҡазанда һәм Петербургта уның китаптарын ҡабатлап сығарғандар. Шуныһы менән ҡиммәт бөгөн беҙҙең өсөн дә, шулай бит. Нинди фекерҙәре бөгөнгө заман кешеһе өсөн ул ауаздаш? Уның әҫәрҙәре хатта бала сағын тасурлаған әҫәрҙәрҙән башланып китә тип әйтергә кәрәк инде. Үҙенең бала сағын тасурлаған, бик ҡыҙыҡлы әҫәрҙәр. Уның биография менән ҡыҙыҡһынған кешеләр өсөн бына бындай шиғырҙар бик ҡиммәтле, әлбиттә. Үҙенең нисегерәк итеп мәҙрәсәләрҙә уҡый башлауын, ҡайһы мәҙрәсәләрҙә белем алғанлығын, кемдәр менән бергә уҡыған, кемдәр менән бергә эшләгән. Бына был йәһәттән инде уның ана шул уҡыу йылдарына бәйле шиғырҙары бик ҡыҙыҡлы.
Безнең 19 буаттагы яна бер күренекле шагыйрыбыз Шәмсетдин Зәкигә арнап язган шигыры ла бар монда. Иң кызыклыһы бүгенге укучылар өчен әлбәттә ана шул табигать шигырьләре, табигатькә арналган әсәрләре, үзенең туган ырыгы Ирәкте башкортларының тарихын, ул сәсмә формалала, шигъри формалала язып калдырган. Һәм хатта ул гына ла түгел, Урал-Волга регионы тарихын үзенчә тасвирлап маташтар. Тимәк, ул филолог дип кенә кабул итмәскә тиешбез, тарихчы дип тә кабул итәргә тиешбез. Һәвәскәр тарихчы дип тә әйтеп лауны. Менә был җәһәттән инде, менә был китапның кыйммәте ул филологлар, телчеләр, фольклорчылар өчен генә түгел, тарихчылар өчен дә бик үзенчә кызыклы дип әйтергә кирәк. Ә менә шул Волга буе тарихын язмаларында нинди кызыклы фактларга һәм тукталып китер инегез? Ул Волга буе тарихына бәйле язмалар 19 буатта бик күбәйеп китә. Башкортлар, татарлар арасыннан менә шул Таварихи Болгария дип әсәрләр, берничә әсәр дөнья күрә инде. Гали Сукруй менә уларның язгандары менән килешмәенчә, менә был Урал-Волга буе тарихын үзенчә тасвирлай. Унда ул бик борынгы дәврдән алып, Акхак Тимер нигәренә, яуларына бәйле вакыйгаларга үз карашын белдереп китә. Һәм үзеннән алда яшәп киткән кайбер шагыйрьләргә туктала. Шул исәптән менә Һибәтулла Салихов турында бик матур мәгълүмат язып калдырган ул. Чөнки уның язган мәгълүматлары бүтән бер кайда ла очрамай. Менә был кыйммәт димәк, язмалары. Инде әлбәттә уның язгандары үзенчә кыйммәтле. Бuna әйттегез, Ирәктә уның тарихын өйрәнгән һәм уны язып сыгарган дигән, без беләбез Гали Сокыройды, без урман буе башкортлары булабыз дигән уның бер цитатаһын шулай. Әйе. Бuna ошый һәттән караганда уның шәҗәрәһе, үзе язган шәҗәрә, ул нигә гаман кыйммәт тагыла? Ул менә шул үзен без урман башкортлары дип атай инде, менә әлеге көндә безнең республика милли китапханасында акланган Манзумат Галия дигән кулъязма йыентыгының тәүге битендә ана шул һүзләрдә тәүге юлдары. Тәүге юлдары без урман башкорты буламыз дип атай инде. Һәм менә ошо Ирәк башкортларының бик борынгы дәврдә Тубыл, Иртыш буйларында яшәүе, адак Мияс буйларына күченүләре һәм хуңрак инде менә әлеге Башкортстанның төньяк-көнбайыш тарафтарына, Татарстанның көнсыгыш тарафтарына килеп урынлашулары хакында бик интекләп итеп тасвир итә. Ул уны шигъри формала бик кызыклы итеп тасвирлай һәм бигрәк тә әлбәттә аның сәсмә формала язылган шәҗәрәһе ул күп мәгълүматкә бик бай. Унда нисегәрәк итеп Ирәктә башкортларының рус дәүләтенә кушылу тарихы яктыртылган. Шул тарихи язмалары үзенчә әлбәттә аларның кыйммәте бар. Бuna һәз Гарифулла Кииковты телгә алып киттегез, ул Гали Сокыройдың улы һәм уның эшен артабан дәвам иткән галимдарыбызның бере дип тә әйтергә. Китабында алып килгәнегез. Менә 11нче елда мин уның менә башкорт тарихы ва Ирәкте нәсәбе дигән исем менән, уның үзенең хезмәтенең исеме, шул исем менән уның әсәрләренең йыентыгын дөньяга чыгардым инде. Гарифулла Кииков ул атаһының башлаган эшен артабан дәвам итеп, яңа баскычка, яңа бейеклеккә күтәргән шәхес. Үзе исән сакта 2 китап бастырып чыгарган ул. Балалар өчен шигъри йыентык чыгарган. Адак Гайн әр-Риза дигән бер китабы дөнья күрә, уның ризалык сыганагы дип атарга мөмкин инде 1900 елда дөнья күрә. Менә бу китабында ул атаһының тормыш юлын, эшмәкәрлеген, уның яшәешен, күрһәткән хезмәтләрен бик интекле итеп үзенчә тасвирлай һәм үзенчә баһа бирә. Менә бу Гарифулла Кииков заманында күренекле галимдар белән якындан аралашкан. Шул ук Мөхәммәд Сәлим Өмедбаев менән, бигрәк тә Риза Фәхретдинов менән якындан аралашканы күренеп тора. Хаттары хакланып калган. Бундагы мөфти Мөхәммәд Султанов каяган хаттары бик кызыклы. Чөнки ул хаттар Гарифулла Кииковтың үзенә күрә
үз заманының археографы икәнлеген дә таныта. Шул төньяк көнбайыш башкорт авылдарында йөреп, ул борынгы китаптар йыйып йөргән икән, кулъязмалар йыйып йөргән. Һәм зыяраттардагы борынгы кабер ташларын укып йөргән. Ул йыйган кулъязмалар һакланганмы? Кайһы бердәрен миңа табарга насип булды, әлбәттә. Менә бу Өфөлә заманында Нугаева Сәкинә дигән апай яшәгән инде, хәзер мәрхүмә. Мин унан бик күп аның кулъязмаларын таба алдым. Шунда һакланган булган. Һәм әлбәттә Казанда уның кайһы бер кулъязмалары һаклана. Бигрәк тә иң кызыклылары Санкт-Петербургта инде. Хәзерге Рәсәй Фәннәр академияһы Көнсугыш кулъязмалар институты фондында. Менә бу фондка аның үзенең Гарифулланың һәм Атаһы Гали Сукырыйдың кулъязмалары нисегрәк барып эләктеккән дигән һорау тууырга мөмкин. Вакытыһан ул шул революция елдарында менә бу кулъязмалар югалыр дигән хәүеф тууган бит инде, чөнки властька килгән большевиктар улар борынгы мирасты, муллалар, синфи дошмандар мирасы дип югыйтырга тотынгандар бит инде. Һәм шуннан хәүефләнеп ул күп кенә кулъязмаларды, шул исәптән атаһының язмаларын, үзенең язмаларын Риза Фәхретдиновка алып килеп тапшырган. Риза Фәхретдинов заманында академиктар Самойлович, Крашковскийлар менән якындан аралашкан дуст булган. Һәм уларның ярдәме менән баягы поезд аша дигәндәй күп кенә ошо Башкортстандагы кулъязмаларды, борынгы китаптарды ул вакыттагы Ленинградка озаткан ул. Һәм менә шул аның тырышлыгы менән күп кенә язма мирасыбыз һакланып калган. Ленинград, хәзерге Санкт-Петербург, Петроград ул үзе генә инде генә буларларды кисермәгән, әмма алдынгы карашлы галим булган дип сынап та баһалайбыз бүгенге көндә уның бу адымын шулай. Әлбәттә. Миңлегали Хөсәйнович 200 тула, тиздән Гали Сукырыйга киләһе ел ошо яһәттән инде саралар республикала үтә. Шуларның берсе бына әле китапта күрәбез. Хөкүмәт карары менән. Менә бу хөкүмәт карары менән сыгарылды. Тәүдә безнең республика башлыгы Ради Фәрит улы Хәбировтың указы булды. Һәм шуга ярашлы хөкүмәт карар сыгаргайны. Унда менә быелдан башлап, бигрәк тә алдагы ел бик күп мәдәни саралар каралган. Безнең институтка, безнең галимнарга менә бу китапты әзерләп сыгару бурысы куелган. Һәм менә алдагы елда без бөтен Россия кимәлендә зур күләмле гыйльми конференция оештырасакбыз. Ул әлбәттә Гали Сукырыйдың тормыш юлына, иҗадына багышлана һәм әлбәттә борынгы әдәбиятка гомумән, менә Урал-Волга регионы әдәбиятына бик күп кунактар килер дип һәм кызыклы сара булыр дип өметләнәбез инде. Зур рәхмәт. Мотлак шулай булыр дигән шанслабыз. Хөрмәтле тамашачылар, филология фәннәре докторы Миңлегали Нәзиргә Улытма үзебезнең әдәби мирас турында һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.